Hi, let me teach you this Kikuyu verb. Kuinuka, to go home. Nidainuka, I am going home. Inokia, kuinukia, to take something home or to take someone home. I have taken the baby home. Nidainukia mwana. Inokio, kuinukio, to be taken home. Example, the baby has been taken home. Mwana niainukio. Inokera, kuinukira, to go home to someone. Ndainukira ciana ciakwa. I've gone home to my babies. Inokerwo, kuinukirwo, someone to come home to you. Ciana ciakwa ni cianyinukira. Inokania, kuinukania, to go home together with someone. Dainukania na Jerry. I've gone home with Njeri. Or tumeenda nyumbani pamoja na Njeri. That's Kikuyu for you.